Video channel sakang angbo no koine norok no ani channel katalongoi tong hage norok please subscribe ni bising tin norok ana chubadi te bell icon sindi ang video upload khlai ga ke korong thani poila thang sogana ni pagi ge subscribe ni bising tin norok ana chubay amano hambai hello babsong ho haino hai lamso gon norok no bai tong bai wan su gon norok jotono kahano tong bai na hinai inga ojora belai kheno samung pailai ungnai jotoni no tamni bagai inke boskang 12 tarik no tuyei jotono jani samungo nanglai jak ungnai na ang wansu nge nangnani bo dorkar tamni bagan ke chintani te bisi kuduk jora kuri ni baga jotono samung tanglai pailai yanglai tong kana jora ang tini pelai khai munina ne musung mani kha obose nine halhali ashram bari na tuyang pelai khai munina musung kha haisi pelai khai munina musung kha asuka munina musung kha bohok bukur sawai thangkan ang bai thangbo muni kha photo nai সামনে ফটো নাইনাই মনে হিংকে যে চিনি বুট বাই কোপলাই উঙ্গই 5 বছর আচুখা 5 বছর ইএম খা এমডিসি খা সামনে বুট বাই চিনি 9 হালহালি আশ্রম বারনি ও বুবাগ্রানো হামজাগই তংনাই ও মথানো হামজাগই তংনাই বড় রকনি বুট বাই সাবনকে আবো takla Ananta naide amsuk sit ni bagai kobor ang bono kuno dino wansuk maya ang bukhani kok sarai gai sabota o boyoso ang bono amsukai sit ni bagai loop amsukai tabuk phano sit ni bagai kobor sawoi dofano dhoka rinai hine ang bono kuno dino wansuk maya haisi kuno dino wansuk maya hai phano bo sit mali angoi bo bijbi thangai tabuk bo boro sit manoi rikha nine halhali ashram bariu je jaga bochini boot bai 5 বছর edco tongkha tongmani jagalo bjp thangmai jagalo tabo bjp ni goi thangnai khe bo mothani go fight khayo tabo khenge bo sabani goi bjp ni goi motha bai fight khai nga obono wansuko belai muni khe bini buskango sabo tong bo sobai tokkor mare nai sobai fight ma khlai nai jum nukhana halhali ashram bareni candidate sabo tabuk Mr. Prosmit Deparma inge abo to te sana nangli do bura anantoni bagoi ekmatro toktu simisi ali manai bo bote kono maya aro halhali ashram bari inge abo advance win ine mang khaise advance win Anantapura o constituency wo ba o nine halhali ashram bari wo bo jiti da mano o nine halhali ashram bari ni je jorawo bo bubagra bai tongpuro sungpal palkha bud duoi bono jiti rimani hai 2026 o boro rakhaino hai bono da bud duoi kuplai khaino kuplai da khaino belai moni koto ei boyoso bo cherai rok tabu puskango aguk situng tabu angle himoi malia 75 plus 80 ngoi tongkhana ani umor ang himoi malia ang nogo achuk sinai cherai rok ni kaisa support pilar rongoi borni ukulugo tongoi borno plan rinai borno bojoknai borok idea mayang tongmani jorawa borno idea rinai hinoi nogo achugoi tongna nangmani o jorawa bo bini ang thangnao saga bo kubangma tiprasarone hamjakmani mangka mano kubangma tiprasarno respect riu borom riu tamke tipra mothani bisingo bo hai boyosko borokte kurui bono boyosko hema tonga inge bono amsuka borom riu nini em hinai simi borom rimani ya mdc hinai borom rimani ya khorokcha bujurg khorokcha boyosko borok hinai bono amsuka borom rilayo o borom bini ses jodi bo abhai ungya bubagra baino tongoi sit maya phano ticket no busuri nai ba nang samung tangmalia
chini sa Robindro samani hai nung nono tabuk al chuai malia nung bura angkha nung samung tangoi malia nono tiket dioi tam khlai nai bata ang phun khlai mansi phaiya bo khoroksa borok chini yago hamyang kha yakung yakma yang nogo khlai dongka nogo rang busa kureja borok kisa chuba chu nango ang phun khlai ka Yong chini parawo mahai ngoi dong kisa phaiya bo phaiya sabo phaika chini diren sar phai khana chubai klang phaika je mansak chini diren sar nong phun khaika sar chini aro mahai phai gyawa obo chini sar onontone area se ble injao ke area phana ko kore sar omahai mojburi ngoi dong ambono sar ge bo main important sabone rikha o hamyano important rikha area sabone obo naili abo binas kha asu kwar bo phai kanoi je mansak jorate chubai klangka ge afurga botam sa ani area abo anosung ya bo tahane phaina nang tahane khaina nang yangle bo phaiya ko bo phaiya bo mahajat borok ge sei 45 komolpur je 9 halhali ashram bari ni borok bono amsuka hamjak mane rikha o hamjak mane bini ekbar beno ses bini mungte khojakliya haisi bini mungte sajakliya ti prasani bagai bo khoroksa fight khailangka hine bini mungte khojakliya bono hingke tabuk mungtam hine khojaknai beman hine khojaknai beman bura hinjaknai beman bura angabon sungnamo sungo Yong nung halhali ashram bari bo Jitikha mano nung 17 tariko hingke April ni nini khnai ni nin bokhoroni jeta tupi omo bo kok suknai nini suit chain to teo ware jaya na ungnai nung botok lainai bisnao sak hamya kalainai nini o pojano tuyo himdani tabuk nin sago phan kuri kha haiji nini sago tabuk o wansung mung kuri kha nung tabuk nogo rest khainani si aram khainani je BJP ni borok 9 halhali ashram bari ni borok bosi nono naiselajak tongna tabuk chini borok si mana tongmane biang ni tipra mothani phai kana aro bajai tongphaika chungda anantono bud dia to chung nangkai mothari ruano borok amhai singnai karon boni bai thangni borokno borok manliya borok kha khamjak borok phanchi nono bud rigla o borok chini o BJP khai tongnai taku buhuk song o kha khamjak tabuk borok ulta wansuknai chung mothawri rimajak tebo anantono khai chung riliye mahengnai ba chung BJP rina hingeno anantono bud sina nangnai nge chung tekoboni jaga phano riwai rimajak independent phano riwai rimajak hine o BJP ni borok riwai rinai Yong emne to nung tokori bo paya nung prosmit nin buska ngo busajak nung to kaham ga sawe mono prosmit sabo prosmit tamo ha nung Jitikha mano nini amsukda phang tong bithi rok chade Yong kaham kai nini sakno strong khai di nung to agi rogo hito ni nogo thangpro nukmani yang ni kicha camping khlai thanga na nogo thangai nung supao botok ngo tupi taba khulogoi sardo khulogoi lengjang mane ngoi dong tui phano nungna time maya nung asukoi lengo bisnao klayo phiaba o 2026 ni 12 tarik ni pore ke dini o health abor teo bar oi phan mano teo lengnai o 9 halhali ashram bare ni borok nong hai bud dioi kuplai khaina hinai nung tawan sudi nung bai thangbo bar sawi tongo 7 number ke lucky number ne ni nung kobangma boto bachakha nung kono dina jiti maya aw nung mutura to Bubagra ni Loge tongoi sinong tipra motha phai sinong nini jibono kaisa laibuma nung bai thangne go nung sui Mannai je ang Bubagra ni Loge tongoi si ang 9 halhali ashram bari wo bachawoi ang kuplai mu abo nung tabo sawi dong abona karon nini te laibuma sujangnani koroi abono nini personal ni
laibuma je Bubagra bai tongoi nung tamo nan Halhali ashram bariwo nung MDC ungkha mungkha abono karon khe nini agini palasi phaijao nai 2026 no nini Paithak belai mune namu chungwang bono nuk nok belai khe mune namu chungwang mane ang kuno dino wansugya je tupi Yong Ananta pura hai borok amsuk lalas amsuk kobor sitni bagai se borok dof hatam no hin bo agini simin nugoi feka ti prasarok bahai ke phai tamgoi phai miao ang Tabuk ya video khlaimani ang kaisa naika ara bo right kok sau norong asuk din mic romboy khi kokti khe chiri khoboi norok kok sau ti prasad dofani bagai norok bolte Nwng ang jotono saglak karon Nwng hai wansungmung sitraya te bagini chini para phayo yang thango kok sau Bubagra ni kok sau ti prasad dofani kok sau nini o boyeso amsuk da Nwng phajil amsuk da thokai Nwng ba o jorao ticket ni bagoi sebo kok sawi dong ticket man khai nei se Nwng dofani feelings nin thani kicha phanji kuri o je afro kok sai thangmane nini bisingo dofani feelings kuri nini bisingo ekmatro ticket chi kok sawi dong o ticket kok sawi tong mani bagoi Nwng tini BJP thangka tab candidate mangkha congratulations ingke Nwng ticket maya ingke nini dofani feelings nin thani kosikuri amsuk bura boyaso amsuk phajil amsuk chitar angko niro wansuk che maya Bubagra andokare one hayada babso chungkono dino wansukoi maya je amsuk boyasko borok amsuka Bubagra bono respect riwo amsuka Bubagra bono maya khayo haisi koroksa bura borok hanai bebak jaga no ador khayo gise borok hai khaya nangko ndina wansuk maya hapen khage abo bini metar bo thangai thangka je thangnai thangtung abo kono byapar ya chung nukha Bishal Deborma bo thangmani Sodagar koloi Ananta Rajesh thangable tebo thangnai hema tonga buskango chung tebo nuknai burini bisingo phana nugoi mano tebo thangnai abo hai thangtung o thangnai rongna actually mojusi taklai men tini angbono tui o video sanamani hingke angbono tui khasi khairogo khoroksa burable hari thangmani jagolo hingke tension ni bagai bo onek incident phanangoi mano aborongno khairogoi sang tini o kongmasao haije o kongmasao boto only toktu sibino Mannai nan Halhali ashram bare hingke toktu no karoi bate kuno maya bini o nan Halhali ashram bare no jiti manani amso himmat kori jesu pano rang ruklai di rang to Nwng Mannai BJP ni ngoi BJP ni ngoi rang kham Mannai hapen o BJP ni borok sawai mano Ananta pura bo jiti maya Nwng jiti maya hina borok sarai kaham ko sawai mano hapen borok ni planning khe je norok no naharoi joining khlai man khai ke norok ni logi hazar borok phainai hina borok wansuk mani advance norok no kog ri kha borok Nwng phaiga hingke norok ticket dinai nge norok hazar borok tui phekengke o ADC bo chung subai manai soho songnai subai nani atinga norok no kog ri nahar mani thangsoi ga norok sabo 3-4 jona logi borok kuri borok ni kha mogoi thangka BJP ni kha bai thangka khabai letai tamba kog rijak ba mare sinai borok sawai mano Nwng hari nai Nwng jiti maya nini buskango je Nwng bai challenges khanai abo belai strong haisi bini uklugo amsung no public bo tongo bini uklugo tongmani sung nin thani kurui o je nono aki logeri tongnai bororong tauni ni against Nwng samalri tongde haisi nini uklug baskang bising saka joto sawai man bai bororong nge Nwng to ready no tabo haipano bithi rok chawi strong boi tong haise
geleng nai yong satung ba kuprap satung rok ma jakai nungte beleng nai jabono vibe song halhali asram bari to chung advance bomb sogoi mano ge bomb bo asu kotor ধুম দাম বেশি সাউন্ড কে ফাটে নাই বম রক্তা পাই দি তাম কে চিনি ইয়ং অনন্ত বিনি বুখারক বেলাই নরম তাবুক বয়স কম খাবলে ইয়ে বাজিনি শব্দ বাই বাজিনি আওয়াজ বাই হার্ট অ্যাটাক পানো গই মানো এমনি সব জিতি জানো চং বিন গানা রক বাজি রক্তা সুক দি বুঝি খাদা যেমন 12 তারিখ চিনি ইয়ং অনন্তনি লাস্ট ডেট আবনো 12 তারিখ হ্যাঁ 12 তারিখ পাইমান পর 17 তারিখ সে 17 তারিখ বিনি রাজনীতি জীবননি আবনো এন্ডিং টাইম এন্ডিং ডে 17 তারিখ আবলাই বুমাও সুইমান খা ইয়ং অনন্ত দেববর্মানি পলিটিক্স লাইফ এপ্রিলনি 17 তারিখনো এন্ডিং মুঙ্গুন जों आबो सुइमान खा ते सुना नांगले ते साना नांगले हायादा या आबनो तुया सोबान सुना बनांगिया बनो तुयै आमसु कैंपिंग सेम्पिंग खाना नांगिया हाय सिन नगा माइचाव थोलाय तंदे हाय नाइन हालहाले आश्रम बारी विशेष खाय yang te bisi kok sana thangli norok ba tang wan suk tong ang khai dan norok mone nam sung tong sai miya malai lainai borok bai yong anon to bai bo chung malai nai malai khai kok rok salai nai ta hai diba kok rok salai nai nge norok tang hai ma tong jodi prosmit chen kha anon to se jiti thanga ge apron norok tang reaction nong no norok tam comment khai na mo chung mane da prosmit hari thanga ta Jitikha onanto leng thanai hai la na cho nor tam comment khai nai nor comment bisin tu comment khai sala etin asu kok chalia belai hambai nor paithak jora kurungoi tongmani belai ge paithak obon chana ani channel nor talongoi tong ke subscribe ni bisin tu nor ana subai mano subscribe khai mani loge nor bell icon bo sindi ang video upload khlai ke nor thani first video thang soba nang hambai malai nai next video